tikulandireni amalawi omvera kwina kulikonse kumene muli lero pa 6 January 2026 tsiku nkumati lachiwiri kapena kuti Tuesday la wiki yoyamba la mwezi umene wa January komanso chaka choyamba chaka chatsopano cha 2026. Pastor Shumba ndilo dzina langa. Poyamba penipeni ndimafuna ndimthokoze wolengayo mwini kumwamba ndi dziko lapansi, amene amadziwa chamkati mwa munthu wina aliyense komanso kunja kwake, amene anangoyankhula ndi mawu kuti kuyere ndipo kunja kunayera, amene amapanga zinthu zozizwa zambiri zimene anthu ambiri amakhala ndi maso auzimu amaziona, koma ukakhala ndi maso akuthupi umangoona zinthu ngati zimene zikuyenera zizikhalira. Sizikuyenera zizikhala choncho, koma ndi Mulungu amafuna kuti zizikhala mmene zilimo. Choncho ameneyu ndi amene tikuyenera timuthokoze. Wandizunsanso mu ola ino Pastor Shumba Dzuka yankhula kumtundu wa Malawi. Ndinakusankha, ndinakuyika, ndinakupatula. This is 3:15. Imagine poko matulo koma ine ndadzuka kuti amalawi tiyankhulane. Mwa ichi ndikumuthokoza mulenga amene pa zabwino zonse zimene amandichitira ine mwana wake. Lero ndikufuna ndimuthokoze President wa dziko la Malawi, Professor Arthur Peter Mutharika. Ndaonetsetsa, ndakhulupirira, ndamvetsetsa kuti zimene anthu ankamunena zija zomumunyoza zija, sangathe kukhala mu ofesi, sangagwire ntchito, inali nsanje kapena kuti kaduka. Amadziwa kuti profesa samayesa. Zationetsera apa kuti akalonjeza amachita. Pamene amasankha nduna zaboma anaziwuza kuti amene sagwira bwino ntchito ndimuchotsa. Ndimakumbukiranso president wopuma wakale Lazarus Chakwera anayankhanso mawu omwewo chimodzimodzi, amene sagwira bwino ntchito within 6 months ndimuchotsa. Komano zinaonesa kuti Achakwera, he know how to promise but not to fulfill his promises. Chifukwa ngati anachotsa nduna, ndimakumbukira ndi nduna imodzi ya agriculture Robin Lowe, pa zifukwa zawonso chifukwa anthu aja ndi amodzi ndithu, komanso kuzabweranso nduna ina Akandodo pa zifukwa zosamveka ngati zimene zija, anapita pa khoti sanapezeke olakwa, nkhani panalibe. Basi the rest agwira ntchito mpaka na 5 years yonse, not even a single reshuffle. Koma kungobwera mkulukuta moyo profesa atalonjeza zayamba kuchitika. Within 2 months, this is the 3rd month, apanga reshuffle ndi kusintha nduna zina, komanso kuonjezeranso nduna ina, komanso otsatira kwa nduna zina. Zimene zaonesa kuti Profesa Arthur Peter Mutharika wabwera kudzagwira ntchito, wabwera kudzakhala, wabwera kudzathandiza Malawi. Amalawi ngati timadziwa kuthokoza, tiyeni tithokoze, tiyeni tiombere manja. Anayankhula ndithu, timakumbukira mmene amalumbira ku Kamuzu Stadium. Ananena kuti muona zinthu zimene simunazione ndipo Malawi asintha. Ineyo I trust and I believe that Malawi will change. Within 5 years, Malawi will not be the same. Profesa sakugawa maswiti. Profesa sanabwere kuno kuzazikundikira choma, koma anabwera kuzakonza miyoyo ya Malawi. Ndifuna ndikhazikike pakusintha kwa nduna zina. Kuti this is the warning to you, the ministers. Ineyo ndakhala ndikuyankhula
ndimakukondani nonse. Ndikati nonse, I don't have any grudge with any ministers of this cabinet. No, even a second minister, the vice minister. Nonse ndimakukondani chifukwa nonse mwachokera mu banja lathu limodzi la DPP. Tagwira ntchito limodzi, mwasankhidwa kuti mutiyimirire, ine ndimakukondani. Koma chimene ndingadane nanu kwambiri, izozo ndisabise, whether you like it or not. Ndi chimodzi chimene ndakhala ndikuchiyankhula kuti nduna zina, osati nduna zonse, nduna zina simukonda kuyankha mafoni athu. Zimenezinso ndi zifukwa zina zimene zikupangitseni kusinthidwa kapenanso mwina kuchotsedwa kumene. Chifukwa ino, you are there to represent Malawians. Muli pamenepo kuyimira ife. Ndi ife tikuyimbirani phone tizikudziwitsa. We are not calling you mnjoti mna we are a beggar. We want to begging. No. Koma pali zina zimene ife timazidziwa, timamva mmakukamu, timafuna tizikuunikirani. Onabo, kuli kukumveka twizi, tapanganizi, tasinthanikonizi. Ndiye khumbo lathu kwenikweni. Musamuone munthu amene angafuna kupemphani ine amene ndimakhulupirira moyo mwanga, sakakuyimbireni phone. Ndoti munthu amene sali serious. Koma akuyenera kupeza njira kuti akupeze mukumane naye pamaso apereke nkhawa zake. Komano kuza ntchito zitu timathandizana. Ndipereke chitsanzo ngati Malawi Police Service. Malawi Police Service kupanda kuwapanga tipi zinthu zina sangazidziwe. Anthu achamoneka ngati akadaulo magwidwa wa ntchito chifukwa amapangidwa tipi ndi anthu osiyanasiyana mu zinthu zosiyanasiyana. Odziwika kuti agwira ntchito amakhala polisi achi, uyu angopanga tipi waonika pali izi mutate. Iwo akapanga kafukufuku wawo ninje zina mazidziwa amapeza kuti agwira ntchito ija mwa ukadaulo. Polisi Malawi Police Service nkumatchuka. Ndi chimozimozi ino ngati nduna kuti mugwire bwino ntchito muzipangidwa tipi. No matter munthu akuyimbirani phone kaya samakuonekerani bwino, kaya kuti simumacheza naye bwino, koma once you receive his call or her call, ndikumumva kuti munthu uyu chimene akundiyimbira phone ndi chani, mumatengapo note. Nduna zina ndakhala ndikumana nazo kumaziuza, nduna zina ndakhala ndikumatumiza mauthenga mwina pa VN, koma sizimasintha. Chonde mawu amene nawo tsiku lina mudzakumbukira andi mukadzayambanso kuyankha mafoni anthu kuzakhala kuti mbali ina yanu yada. Nde ine ngati Pastor Shumba sindikufuna ndimamva kukoma tikamanga kuti aminister anduna kuti timamva kukoma. You are there because of people. Chimenecho muzichu ndithokozeso kwambiri nduna zina mwina nditazitchula nduna zimenezi ine ndimva kukoma kwambiri. Ukangoyimba phone no matter ndi usiku kaya mama wakanthawi ndipo akayiphonya missed call yako akangoyiona nthawi imene yali free amayimba. Honorable Joel Chigona. Mama. No matter kuti call yako sanakuyankhe koma uzoti nthawi iliyonse akangoyipanga note akuyimbira. Bwana ndiyankhuleni mwana wanu. Nduna imene izipanga zimenezo ndipo ndathokoza kwambiri kuti profesa amadziwadi ntchito. Anolo Chigona sanawasinthe, malo awo ndi omwewo ogwira ntchito. Sinza kuti nawonso apanga accept ndi report limene wapereka munthu ameneyi myezi iwiri imene wagwirira ntchito. Sindinena kuti ena amene akusintha lino mwalakwitsa, sindikutero. Koma unanena kuti mutengepo phunziro chifukwa next time mwina sikuzakhalanso choncho. Uzakhala kuti basi mwapitiratu. Amene simunapasidwe unduna amene mumayembekeza kuti mwina mwake pakakhala lishafu ena afe libwera. Ndakhala ndikuyankhulapo ndi ma MP ena
kuma inbox kuti ayi we are still more in time, nthawi ilipo 2025 2030 sipano ndikalekale. Ndikukhulupirira mwayambano kundikhulupirira mawu anga aja ndi zimene zayamba kuonekazi. Let me to congratulate our honorable Chipiro Mpinganjira. Analuza MP mu constituency mwawo sanayankho ichonse, anasankha kukhala chete kumangogwira ntchito za chipani mpaka na wabwera ma cabinet ministers yoyamba ija alizi sanayankho ichonse. Ngakhale anthu ena madandaulo ati kuma Chipiro Mpinganjira yekha akalamusankha timanena kuti Profesa Arthur Mutharika amaona amadziwa akuluakulu mudzikhulupirira munthu jasi wamba. Nina mnhanake tili paka anthu ali pakampeni nina kuti Mulungu watisungira Profesa ngati ngero wathu kuti atipulumutse. Ena amatsutsa ngero amakhala munthu zimene akupanga ipi panopa nzodabwitsa akuluakulu sizinachitikepo mu mbiri ya dziko kuno ku Malawi. Andi mukadekha phala anthu ngati mumalingalira mozama mupeza kuti zimene ndikuyankhula pasi ndi zoonadi. Mmene wasankhira akuluakulu ku ame, mmene wasankhira akuluakulu ku ma police service, mmene wasankhira akuluakulu mu ma department akuluakulu aboma, si zimene anthu amene amayembekezera. Akugwira ntchito mosayang'ana kuti awa anandithandiza pakuti kapena awa anathamanga nakhesa tukuta. Koma akuyang'ana ntchito kumapereka ntchitoyo with a standard ya munthuyo kuti akagwira ntchitoyo akayikwanisa Amalawi akhutisidwa nazo. Ndimene akugwira ntchito pano pa Profesa Arthur Peter Mutharika. So ndimafuna ndiyamike kuti Honorable Chipiro Mpinganjira, the Deputy Minister, thanks so much. Zimene timayembekezera kuti ndithu anthu ena ndithu amene agwira bwino ntchito ndithu miyoyo yawo so izisintha. Ndimadziwa Mpinganjira nakhala pa Ministry of Defense anagwira bwino ntchito yawo kwambiri. Ndi munthu wokhulupirika, munthu olimbikira. Amene mwasinthidwa musaonetse kukhumudwa kwina kulikonse. Gwirani ntchito yanu mokhulupirika, moyikonda, moyidziwanso ntchitoyo kuti mwina anaona kuti apapa bwanji ndiyesere penapa. Kumeneko takakhulupirikane. Kuyimba mafuni timayimba kudya nthawi zina timafuna tikuunikireni zimene Amalawi ife tikuona pakufoka kapena sipakulimbikira kwanu. Nduna ine amene ndingayamikire kuyankha mafoni Honorable Japi Muhango. Ukayimbira foni amayiyankha. Ngati sakuyankha ndoti ali busy akakhala ndi mpata amakuyimbira. Thanks so much. Ndikuyankhula izi moona mtima. Ndikuyankhula izi moona mtima. Ena nomukhubi ali zimene akuyankhula pa Sitashumba ndizonadi. Ena nungakhale muone kho yathu. Simalimbana nazo mangoti awasa. Koma timakhala tili ndise kumbali yanu ya ntchito yanuyo. Zimene Amalawi amatituma ife ndife otumidwa. Amalawi amatikonda, amatituma chifukwa ndife anthu ofikirika kuti tikufikireni. Ndeti kafuna tikufikireni inu muona ngati mimi atufuna tipange zina zake. I'm really sorry for that. Ineyo sindili monga mine anthu ena amaganizira. Komano kuti no tithokoze Profesa ndi munthu wachifundo, munthu wachikondi, munthu akalephera amamuyesa sopena. Zikakanikapo amamukhazika. Samalirani. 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 Uthengawo ndi waulere. Uthengawo ndi wopindulitsa. Tamayankhani mafoni athu. Mudzapindula kwambiri. Kwambiri. Ndikati kwambiri ndiye mumpesa kuti mudzapindula kwambiri. Ndichoke pamenepo. Ndingonena kuti mafuno abwino kwa nonse amene masankhidwanso kachiwiri. Ena masankhidwa koyamba kukhala na full minister. Mwina ndisanasunthirepo ndithokoze kwambiri Honorable Alfred Gangata. Kuti no nthawi ija munali Minister of State. Komano titafufuza kutibuza kuti simunali minister full minister chifukwa munali mu office ya bwana president. Komano apa mwakhalano full
Minister of Natural Resources. Sindati nduna yosakhaso kuti muzinena kuti andikudikira kuti andipatsire zofunika. You work through your own experience according to your office. Pamenepo mukakhazikepo kwambiri Honorable Alfred Gangata. Ndinu munthu wabwino. Ambiri akukuyamikirani. Siwonse angakuyamikireni bana. Izo zonse ndinene pano poyera. Pamene muli wabwino kwa ine, mukuzokhala soyipa kwa uyo. Nduna iliyonse noti onena Gangata. Pamene ali bwino kwa ine ndikuyamikira wina kuti ndani ndimene zimakhalira, koma ine ndinene kuti kunjaku ndikayenda ndikamamfufuza mulilongwemo mamva zambiri yanu. Ayi ndithu mwayamba bwino, ndinu munthu wabwino. Keep it up. Kadekheni kumeneko mukamvese, mukakhale ndi khutu la uzimu lomvetsera. Mwana wamkulu akakufikirani mumumvetsera akuti chani, wabwesa uthenga wanji, undithandiza sundithandiza, things like that. Komanso ndikhulupira kuti mutakhala ndi ma advisor anu special oyenga zinthu zolongosoka tino ongofuna kukupusisana kukudyerani, zikuchitirani bwino kwambiri. Uthenga wangawo ndi waulere. Uthenga wina upite kwa mabungwe amene si aboma, amene mumati mukayankhula ndoti mwaona cholakwika cha boma. Mukayankhula mukaona chabwino cha boma, chimene boma lapanga chabwino simayankhula. Malawi anagula chimanga ku Zambia, munayankhula zanu zija fine. Lero chimanga chichamba kubwerano kuti Amalawi apulumuke potengera kuti tikudikira kuminda ako. Mina tasandi 2 months kuti kuminda ako kulongosoke. Koma president ndi nduna zake akuti yaya Amalawi asafe ndi njala, simuyankhulapo. Taona matrakiti akulowa mdziko muno choka ku Zambia chimanga kuti Amalawi agawiridwe, ndipo dodima ili nkati kugawa chimanga. Kodi njiru zimenezi zikupindulirani chani? Ndimakumbukira Malemu Bingwa Mutharika, mzimu wake uwuse mumtendere, ankayankhula ndi atolankhani kuti Malawi zanu akachita chinthu chabwino simabwera pa front page, koma kungochitika choyipa atolankhani mumatuluka. Ndifo chani mumakhala ndi nsanje? Inunso mabungwe enu mumakhala ndi nsanje chifukwa akachita chosakhala bwino kumbali yanu boma mumatuluka. Chikakhala chachita chabwino simubwera kuyamikira. Chimakhala chani? Nsanje. Ndi nsanje sitithandiza. Chifukwa inu mangono khala mabungwe moti tikutenge ndi weekend pamene posogolerepo simupangaso zimene mumayankhula zicha. Ayi, zikhalanso awkward. So tiyeni tiyime pachikondi, tikonde dziko lathu. Andi zambi zimene zikuchitikazi sizikuchitikira mayiko akunja, zikuchitikira kwathu konkuno m'Malawi momuno, zikufikiranso Amalawi. Why can't we accept that and give thanks to the leader of this country? Koma basi kumangochita kumangodzuzula. Iyayi, tiyeniso timvekepo anthu pakuti mukuyamikira, mukuthokoza, mukusiyanisanso. Inu pamiyezi yokha itatu yitu Amalawi akusiyanitsa. Tinenemo pa Mulungu. Amalawi akusiyanitsa. Ndipo si Malawi ngakhale mayiko akunja chifukwa they are watching. Akutionatu pamene tikuponda. Ndipo akukhulisidwa naso. Pomaliza penipeni mafuna ndithokoze mwini wake wa Mpungwepungwe YouTube channel. Akuthandiza kwambiri kuti Amalawi muzidziwa zinthu mosavuta. Ife tikatusajonji ma VN tikamponyera nthawi yomwe amakhala pakalikiliki kuti anthu muzione pa YouTube, muzimvere pa YouTube. Tithokoze kwambiri Mr. Honest. I love you so much. Keep it up. You are assisting this country Malawi in so many things. May God bless you, guide you, and protect you. Tithokoze so kwambiri ku Malawi Defense Force kuti kwasinthika kwambiri, zambiri zikuchitika mothamanga, zimene Amalawi ambiri sitimayembekezera. Ame commander
ndi otsatira anu mukugwira ntchito yayikulu kwambiri, bwana Jafu, bwana Chawanda ndi ena ma commissioners, ma commanders ama site. Please muthandize president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kuti dziko lino lisinthe modabwitsa. Chimene amene akufuna kwambiri ndi kusintha modabwitsa. Ndithu tono ndithu chitetezo kumene kuno chakhwima chabwinobwino kwambiri. Polisi so yayi ndithu ona ndithu kumadusa misomo immigration ndithu ikuchinga misomo kufufuza kuti awa ndi Amalawi idi. Zimene tikuzifuna dziko lathu anthu aziyenda momasuka mwamtendere dziko la Malawi. Thank you so much, Inspector General of Malawi Police Service. Ndiye nonse kumene koko. Ambuye akudaliseni. May God bless you today, tomorrow and forever. It is my prayer. Pastor Shumba, it's my name. Bye-bye.